Diolch Gareth, wel croeso i'r nesaf peth i Colosseum Johannesburg. Y lle yn orlawn, y dorf yn swnllyd, a thybed, a i fyny neu lawr fydd y bus mawr yna yn pwyntio ar y chwib ola. A Gwyn, hunan barch yn unig, ydy hynny'n mynd i fod yn ddigon o sbardun? Wel, mae'r ddau gêm brawf gyntaf wedi bod yn gemau gwbl ddidri Gareth. Yr ymroddiad yn eithafol ar ddau dîm yn ddildio. Y gofod yw na byddai'r Llewod yn gallu cynnal yr un angerdd pan nad yw'r gyfres yn afantol. Ond ddau dîm llawn cymeriad sydd gyda'r Llewod a Springboks heddi. Ac am y trydydd tro, Jones a Phillips fydd yn lliwio'r chwarae i'r Llewod. Yn y ffac, Vickery sy'n ôl gweitha'r crasfa yn erbyn y fist yn y prawf cyntaf. Ond bydd maint a chryfder Matthew Rhys wrth i ochr a Simon Shaw tu ôl yn help fawr. A'r cyfle ola falle i mawrion Cymru, Shane a Martin Williams, i brofi eu hunain yn Llewod ar oesol. A'r Springboks, Gwyn, a mwy o newidiadau fydd? Wel, 10 newid i gyd, ond nid yw'r tîm wedi ei gwaenhau'n rhyw lawer. Pawb ond y mewnwr wedi ei newid yn yr olwyr ar ôl y gêm pawb diwetha pan gipiwyd y gyfres yn Loftus. Ond welsom ni pwer Jack Fourie a phwyll Mornay Stein yn Loftus i gipio'r gyfres. Gwaharddiadau sy'n gorfod i 2 o'r 4 newid yn y pac, a cadw allan ar mas am Chili Foer y Pele a bach o'r Llanllyd yn y reng blaen. Diolch yn fawr Gwyn a Lyn, ia hon ydi gêm ola'r Llewod am 4 blynedd, a hon hefyd yn ôl y dyn ei hun fydd gêm olaf Ian McGeechan. Dyma'r 7fed daith iddo fo gyda'r Llewod fel chwaraewr a cyfforddwr, ac fe fydd o'n fwy na neb arall am i'r achlysur hwn fod yn un cofiadwy. Y gêm brawf ola rhwng De Affrica'r Llewod wedi'r egwyl. Croeso nôl i bar Coca-Cola yn Johannesburg ar gyfer y gêm brawf olaf rhwng De Affrica a'r Llewod. Ac wrth y meic, mae Gwyn Jones a Lyn Davies. Diolch Gareth, y teimlad o falchder ac anrhyder. Dyna yw prif nodweddion gwisgo'r Crys Coch unigryw yma. A heddi os bosib yw'r diwrnod i brofi hynny. Dathliad dylse'r achlysur hwn fod i dîm John Smith. Mae'r pwyth am golli cyfres 97 wedi ei thalu yn ôl. Dyna ni Llewod Dickinson, a gŵr Australia, sydd i reoli'r gêm yma. Dyma ni, dyma nawr, Ellis Park, y gêm ola yn y gyfres. Mornay Stein yn dechrau'r gêm. Fe oedd y graig gic ola yn yr ail brawf i gipio'r gyfres. Ac mae'r Springboks yn rhoi pwysau ar y Llewod o'r cychwyn cyntaf. Kick-off bydd nhw serch hynny i codi'r pwysau. Stephen Jones ddim yn trychwantu, bod yn synhwyro yn geidwadol o'r dechrau. Y drosedd yn ardal y dacl unwaith yn rhagor. Pwnc llosg sy'n heb gael ei datrys. Lein gynta'r gêm, ac yn barod Muller yn llygadu Shaw, Matfield. Wel, y ffug neidio, Mike Phillips. Hwna, yn rediad pwerus, nid bod wedi ennill rhyw lawer o dir, ond eto gwrthdaro yn bwysig. Wel, dwi ddim wedi camu nôl yn ystod y gyfres. Mae cyfraniad Mike Phillips wedi bod ar flaen y gad yn ochr technigol ac yn sicr yn ochr gorfforol, ond y bel wedi cholli. Y brwso oedd y gŵr oedd mewn ei gipio, ond Martin Williams yw'r cynebydd. Ond mae hwnna'n hwyr o bosib. Fan Shaw, na am ddod o farnwr, Shane Williams. Wel, anodd i mynd o amgylch. Chili Foer y Pele i ddweud y lleia. Ond mae wedi llwyddo i gael y bel o'r Shane. Cyfle wrth ymosod i'r Springboks. Wel, Pria a Cichner, y gŵr sy'n chwarae i gêm gyntaf dros y Springboks yn ymestyn. Monier ar yr ochr draw yna, ar ysgellwr. Yn ddigon cyfforddus. Mae yna naws wahanol i'r gêm yn barod bod y ddau dîm yn awyddus sy'n credu chwarae fwy o rygbi na wedi gweld yn y profion cyntaf. Gormod o pwysau falle tro na. Carni, dyna chi'r ddaliad gwych. Y rediad yn ddeallus. Stephen Jones yn gweld hanner bwlch ac yn orthwy. Wrth Martin Williams, y blaen asgellwr os yna rhywun yn aws. Paul O'Connor y capten, a lle ddadlwytho, na gweitha'r môr. Dau gyffyriad gan Martin Williams ac yn barod mae wedi dangos y creadigrwydd na sydd wedi bod na falle yn y gymau blaenorol. Tommy Bowe yn chwilio am y bwlch a'r gwydden arall Heislip. A Jones ar ei ysgwydd, Vickery a chyfraniad. Gwaith da unwaith eto, Williams ar ffug bas. Mae'r gêm yn gyflym, yn agored, reit o'r cychwyn gyntaf. Mae yna ail gic-off yn dod i'r Llewod os nad ei ffomantes. Matthew Rhys am fwgwth unwaith eto. Dim rhyw lawer o le ar yr ochr draw. Dim mantes, mae ddod y farnwr.
Nôl â ni. A da beth sydd eisiau ar y gêm ac ar y Llewod. A bydd ei calonau nhw ar y faint wedi codi tybiwn ni. Mewn o'r ochr, Heinrich Brwso fel fe chwalodd e'r Llewod am 20 munud yn Loftus. A mae ar y flaen y gar eto. Cyfraniad o 20 pwynt gan Stephen Jones ar y gêm diwetha. Cyfraniad o na wir, gweith ar mor agos. Ddim cweit yno. Yr adrefnu wedi gwblhau gan amddiffyn y Llewod. Ddim lawer o le i Brwso yn nghanol can. Dim jyst o'r hyd yn hyn bod yna llai o angerdd ar y caws mae'r ddau di'n peidio mewn i'w gilydd. Does e ddim cam sefyll i gael, taro llaw, ond yn ganeb, yn cweit yn lli cyrraedd, a carni unwaith eto. Dyma chi'r rhediad gan y cefnwr, a dyw hwn wedi ragori ers cael ei gafle yn y prawn diwetha. Peth oes sydd eisiau nawr gyda preiwyr mas i'r chwyth i'r Llewod. Rhys ar hyrddiad. Phillips yn cael 1 gipolwg i'r dde, wedyn dewis Shaw. Dwylo cyflym Stephen Jones, cyfle cynta Ricky Flutie, a gosodiad yn berffaith i wr arall o'r Wasps. Vickery, braf i weld e'n cyfrannu mor gynnar yn y gêm. Ni heb gael sgrym tolyn, ond mae'r un o bryd mewn mae'r un dda. Phillips, a'i gyd Gymro, Tommy Bow, bron yn dod e bron o dadweithio. Gweith ar môr, gael ti mlaen o Gymru, a nôl fewn ni am y sgrym. Wel, mae'r gêm mor agored yn dweud yn ar gwrth cyferbyniad yn y gêm etyn i ni wedi gweld hyd yn hyn. Pa mor croffroes maen nhw wedi bod. Bron iawn ni nocwe fynd ymhell y tro na, ond i gyfeiriad canu, a dyna chi cyfraniad. Eilydd oedd e'n y prawf cyntaf, a mae e wedi bod yn ragorol. Sgrym cyntaf y gêm. Schmidt yn erbyn Sheridan pen yma. A diddordeb i gyd y pen pella, y bist yn erbyn Vickery. Mae'r bist lans ar ôl cic-os byr Llewod. A dyw hwnna'n anhygoel. Sôn am wyrdro i y cyfan o'r prawf cyntaf. A Brwso, braidd yn egell. Wel, lot o bobl yn cwyno fod Metawer yn eog o gwythio i fyny fyna. Wel, falle bod Vickery wedi gwneud yr un peth nôl iddo fe. Ond ych chi'n gallu gweld gymaint yma wedi ysbrydoli'r tîm. Bod Vickery wedi chwalu'r bist y tro na. Dyma fe pen bella, dyna chi edrych Matthew Rhys a Vickery dwi'n siŵr yn mynd draw ar bachwr Chili Boys yn y dan bwysau. Jobyn y waith rhwng 2 a 3 ar bachwr newydd y Springboks. Stephen Jones, triffwynt fan hyn yn hanfodol. A hwn yn ymateb yn y modd mwyaf positif posibl. Stephen Jones ar triffwynt, a Llewod o'r diwedd ar y blaen. Joan Smith mewn o Martin Williams. A mae wedi bod cona, mae yna lot o drwg deimlad yn y gyfres. Mae'n barhau. Shane Williams. Eto, fel hanes ar gyfres iddo fe, dim cyfle yn iawn, dim lle. Chili Boy, Repelle. Bedwared cap. Roedd o hyd i'n Muller. Eto targedu ar amddiffyn ganol cae yna. A dewis Idw Pria i'r chwyth neu i'r dde. Adeiladu'n ar y bar. Martin Williams yn rhoi corff yn nghanol pethau fyna, ond ar dal y dacl. Jamie Heaslip yn cael ei cosbi chwarae'r bêl tra bod e bant o'i drad. Ac cyfle i'r Springboks i bwrw nôl yn syth. Heaslip methu credu'r penderfyniad. Heaslip mewn, fe oedd y taclwr, Smith oedd yn cario'r bêl. A mae yna orfodaeth ar Heaslip i symud. Dyma ni, arwr yr wythnos diwetha dros y Springboks. Mae'n Steen a'r triffwyd agoriadol, ddau baswd wedi cyfrannu'n barod. Mae'n driffwyd yr un. Trydydd sgrym yr hanner. Dyn ni ddim wedi cael ei ddigwydd i cwblhau eto. Ffurfolwyr y Springboks yn ddiddorol.
Mae yna grigyn o'n nhw'n Olivier. Y dadwyth o'n berffaith i ffwri. Dupria, Stein, Cichner. Tackle Carni yn bwysig. Allweddol, ond mae'n bwysig fan hyn. Dyma beryg i'r Llewod. Ffug rhagwyr, mae yna'n dacl gan Worsley. Mae hwnna yn graig o dacl. Ond Dupri sy'n aros am ymeddiad o hyd. Y bas i Olivier. Y dacl, y dadlwyth o'n gan e. Bron a chyrraedd. Mae John Smith yn wastad i gefen pan yma'r capten. Ond mlaen mae Springboks yn mynd o hyd. A mae Llewod i gael llwyddo i gael y bel nôl ar ochr nhw. Ac oedd eisiau bob gelwyn o ymdrech arnyn nhw i cadw'r Springboks mas. Mae'r capten John Smith yn simsan iawn yn codi o dacl Worsley. Dacl a hanner o hwnna. Syma symudiad, gymaint o chwaraewyr yng nghanol cae. Lot o opsiynau, Mike Phillips ar draws yn gwarchod Jack Fury ac yn ei lorio fe. Dyna adwedd i dacl Mike Phillips ar Jack Fury. Ie. Bydd angen eilydd. Wythnos yn rhy hwyr. Dyna eilydd. Franz Stein. Dwi'n o'r cyflym, Stephen Jones, Tommy Bow, Tifasi, Olivier, bron a bod, ond wedi ennill digon o dir. O'Connell, gweithio'r modd, wel, nid hwnna ddyn nhw'n wir gyda. Ar draws oedd e wedi eisiau dadlwytho fyna. Hyn o well, o gyfeiriad y Llewod, Heislip, a pŵer, a cyflymdra, a cymod! Shane Williams, cais cynta daith, a dyna chi'r unhad. Dyna chi o'r goler, beth hwnna, o'r diwedd, y byd yn union i hunan. Wedi bod gymaint o dymor anodd, o gyfres anodd. Shane Williams o'r diwedd, a chais gwerthfawr. Nawr de, Heislip ar rediad yma, beth oedd y bwr arni gwydo? Ond e'r llawn gafodd e ddim i ddal o'r Sean rwystro, wel o ddim lot ynni. Dadlwytho hyfryd gan Heislip. A Shane yn gwybod yn union, yn naturiol le i fod. Stephen Jones i ychwanegu at y 5. Dyma ni y maswr a throsiad. Na galle i lwyddo hwnna. Wel, dyna drenu. Roedd e'n gwybod y bel ar ôl i Stephen Jones dechrau redeg ati a felly dim ond gwrdd allan oedd yr opsiwn. Gwych gweld Shane Williams yn cael ei gyfle. Mae'r agwedd yma wedi bod yn annibendodd llwyr. 8 munud yn weddill yr hanner cyntaf eto y sgrym. Ar chwal yn Olivier. Y mentro dod ar y tu fewn. Ond amddiffynwyr Lee yn aros amdano fe. Joan Smith ar lletraws. Croft a'i dacl gyntaf. Ac yn cystadlu ar y llawr o bosib wedi ennill hwnna hefyd. Shaw a Phillips. Oes na ledi fod fan hyn. A na gyfle i Fluty. Shane Williams ar y tu fewn. Cyfle i gwrsor adlan nawr. I bwy ma hwnna'n mynd. O, mae'r ail yn dod. Mae'r ail yn dod i Shane Williams eto. Wel, ydych chi wedi gweld cyfed o dro ar fydd un chwaraewr ac un tîm. A'r gwrna, y crwt bach o'r garnant sy'n gwirnewid y cyfan. Mae'n rhaid rhoi clod i Fluty fyna, fe nath e yn anhygoel. Wel, mae'n rhaid rhoi clod fan hyn, Fluty yn wych. Canolwyr y Llewod yn parhau fel nath o Driscoll a Roberts, ond oedd hwnna yn anhygoel. Stephen Jones wedi llwyddo gyda'r trosiad. Mae'r fantes yn 12. Matfield ddim y gosodiad gorau o Pria. Dwy ben glin. Shaw yn ngefen y mewnwr. A hwnnw'n gwyngian mewn adwedd. A hwnnw Shaw yn ymddiheirio. Ac am nes un arall ddim yn derbyn hynny. Do fe a Shaw mewn yn lletwych. Ac o uchder. Gair o Gerydd neu Cardyn Felyn. Mae'r garden mas. First contact is with the knees. Dyna ni y pecos.
Dyma'n drosedd. Wel, an i ben oedd e'n dweud, colli disgyfle. Do fe ath ei ben glin i fewn i gefn Ffwri Dwtri. Munud ola ar hanner cyntaf, chi'n cofio munud ola yr wythnos diwetha, y gêm i gyd. Dyw'r Llewod ddim am ildio yr eilro. Ar ddiwedd hanner. Dwtri a Stein, Olivier! O, na chi dacl gan Ffwri. Sorio i ddyn, a ni'n bel nôl ar ochr. Y Llewod wedi mae'r kick-off bynnag beth bynnag. A na chi dacl. A na chi gwaith o'r bwysig. Gan Ricky Flutie. Stephen Jones mewn am y bel ril yn ogystal. Wel, yn ame. Faint o golled bydde Roberts ac O'Driscoll. O, mae Ricky Flutie wedi bod yn anhygoel yn yr hanner cynta. Time out. Time on, we're playing the line out. Dim ond amser am lein sydd ar ôl. Carney. Wel, ddim yn dod o hyd. Mae hwnna'n gamgymeriad. Dwtri a Cichner. Pa mor bell a lle fynd, tackle Rosford. Dyna'r hwter i chi. Pidwch eildio nawr, Llewod bach. Dyna'r neges, yn gane, wedi crwydro reit ar draws, yn ennill y tir, yn gosod i'n berffeth. Stein, am y tyfyrira. Dyna fe. Yn fentro ennill tir, ond yn mynd mewn i'r wal am ddiffynol yna. Mae Victory dirdio kick-off. Ddim eisiau honna. Ddim cynnig falle ta'r frwydr bersonol fyna gyda'r tackle yn erthol yn gyntaf. Fe ath e am y bel, ond mae dirdio kick-off wrth gwneud. Dim opsiwn felly. Ac felly, mi fydd Mornay Stein yn trio cloi'r hanner gyntaf gyda'r ymdrech at y pist. So he went up a little bit earlier, I thought I'll let that play. But it's still in the air. Mate, your bloke has gone up before he's even thrown it in. So he's got to get the ball come down. Yeah, that's right. But he's gone up earlier. So I said, we'll just play that as it is without stopping it. Mate, Wel, you want to blow it and they get the throw. Yn ddibaid rhwng y ddau gapten a'r It was one of those close ones, so we played on. Hey? Dyma ni, arwr mawr yr wythnos diwetha. Allai gair bwlch na'r ddiwedd ar hanner cyntaf yma. Eto, fe fydde fe, mor greulon i'r Llewod. Stein ar gic. Ac yn llwyddo, dyna ni. Ie, ar flaen i drad yn troedio, ond dyna'r arwr Llewod yn yr hanner cyntaf. Shane Williams, sgoriwr o ddau gais, ond ar yr egwyl, mae'r bwlch na nawr, lawr i 9. Mae yna chweffwyd gan y Springboks, mae yna 15 gan y Llewod. Ie, hanner cyntaf cofiadwy iawn i Shane Williams a'r Llewod ar y blaen ar ddiwedd y 20 munud agoriadol. Dyna'n union oedd y sefyllfa'n Loftus wythnos yn ôl. Yr wythnos hon, y gamp fydd dal i gafal ar y mantais yna yn yr ail hanner. Mi fyddwn ni'n ôl wedi'r egwyl. Croeso nôl i bar Coca-Cola yn Johannesburg. Y sgôr ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. De Affrica 6, y Llewod 15. At yr ail hanner rwan, a'r tîm sylwebu Gwyn Jones a Lynn Davies. Diolch Gareth, dyma ni. Sut ydych chi am gael eich cofio? Dyna'r gosodiad. Ar y dechrau, wel dyma ni, mae'r ateb i ddod yn y 20 munud nesaf. Y mewnwr yr eilydd fewnwr, Rwan Pinat, sy'n ar y maes, oedd un ar 20 ar fas yna. A Carney a Heislip, y ddau wyddel. Y gic yw'r opsiwn. Hawsa, nid bod neb am gymryd cyfrifoldeb. Y bach an i bennod a Pinar yn anbwysau. Heislip eto, mwy effro na neb. Os na gyfle i ledu'n gynnar yn yr ail hanner. Martin Williams am fwgwth rhan diffyn yna. O, dadlwython wych eto. Vickery sy'n cynorthwyo Jones. Carney ac O'Connell. O dechreuad pendant gan y Llewod yn cadw mlaen yn yr un modd a chwarae nhw yn y 20 munud cyntaf. Symud y bel, gêm agored. Martin Williams, Stephen Jones yn dadlwytho'n hyfryd. Cael y bels Mark i asgell chwi sydd eisiau. A Flutie sydd wedi bod yn dwyllodrus ac yn glefer yn ei chwarae. Dwylo ysgafn, meddal Stephen Jones, na chi dacl fawr ar Mike Phillips. Nid bod hynny yn mynd i dim arno fe. A gwahoddiad i O'Connell i ddod yn syth. Williams i fewn fel mewnwr ac yn gweld rhyw hanner cyfle eto. Dwylo Jones. Bach yn static mae'r chwarae a tro ma. Mae eisiau nhw sicrhau bod y bel nôl. A dwi'n heb glirio Jacques Fourie o ardal y dacl. Mornay Stein ar gic hir lawr y car.
Cymru bwysau mawr ar Shane Williams ar hyn o bryd. Y dewis saff, dwi'n siŵr, gwylwn ni. Ie'n wir. Y cic lawr y car. Ngane, wel, yr adlan ddim yn ffafrio Ngane fyna. Os yna'n linell amddiffynol wedi i pharatoi ar draws fan hyn. Dyna'r cwestiwn nesaf. Yr ail feddiant wedi arafu. Rhi araf yn y dyfarnwr, gewn ni am sgrym. Hanner awr wedi mynd a chi'n gwybod na bydde y Springboks yn ildio roedd. Pinar drwy'r bwlch, tackle Martin Williams yn wych, yn bendant yn atal. Yr hyrwiad cyntaf am gais, ond Joan Smith sydd yno i gynnal y cyfan. Nawr te, Pinar yn lledu, os na le, Olivier yn hepgor. Ond wena, dyna tackle. Dwi ddim yn meddwl bydd hwnna'n gais. Na, fe at y bel mlaen. O, na tackle fanna. Tommy Bow yn derbyn. Clod i gyd chwaraewyr am yr ymdrech yna. Ond mi ddala hwnna wedi cael ei gerdded i fewn gan y Springboks. Pinar ar bylchiad o'r lein. Oedd gafodd am ddipyn i lichio i fewn, i dynnu i fewn o Bow ar draws a'r Crichnna sy'n atal y cyfle. Oedd e mor roedd, oedd e trio dadlwytho not i fewn, ond fe gollodd e'r bel. Wrth i'r pwysau'r dacl gael ei deimlo. Nawr mae pwysau ar y sgrym. Nawr mae eisiau wicket i gadw i dir. Ond mae'n mynd i'r llawr ac drodd e mewn o dan y pwysau. A mae'r bist nôl yn y gorwchafiaeth. Enw penderfyniad John Smith, mynd am y lein, cadw'r pwysau, tagu'r Llewod, yn agos i llinell i hunain. Dyma'r pwysau, sylwch nawr. Mae Vickery yn troi i fewn a mynd i lawr. Mae Macfield wedi bod lawr i gael sgwrs gyda Duplessis, Konkoski, ar daliad. Ysgarmes i mynd o, mae rhaid bod y Llewod yn gwrthsefyll y pwysau. Dwi'n credu bod Vickery mewn yng nghanol pethau fyna. Gwaith gwych gan y prop. Shane Williams yn pwtio at y bel, mae ar ei ffordd nôl. Nad i wir, nad i ameiliad bach. Ond mae'n rhaid i'r Springboks nawr ailosod, ac os i mewn nhw'n ar hyn o bryd. Ond yr hyrfiad yn ôl felly. A pen draw. Pinar, yr eilydd fewnwr yn trefnu'r cyfan. Un gipologia am ddyfarnu'r gêm hefyd. Joan Smith, a dacl yn gynnar. Worsley yn isel iawn ac yn dymchwel ysgarmes. Symud ar draws. Olivier yn yngypiad! O! Nawr te, cadw yn y rhythm. Monier. Mae Nocwe yn cwrso. Diweddi mae'n mynd i ddal. Ugo Monier! Oedd e adde am yr yngypiad. Dyna beth oedd y gamble achos oedd na chwaraewyr yn fydd gan y Springboks. Ond yr asgellwyr sydd yn cael y gair o'r ar hyn o bryd i'r Llewod. 20 i wech. Yr asgellwr yn tu fewn. Dyna fe'n mynd amdani. Tynnu'r bel o Abel Kirchner. Ac yn plymio drosodd. Na chi o'r boled. Mae Stephen Jones wedi cael problem gyda'r Tina, ond eto hyn yn dal y bel, yn glid ac yn ddiogel. A Ricky Flutie yn gorfod mynd o'r maes wrth i Stephen Jones ychwanegu'r ddau bwynt yna. Amser i'r yngypiad yn wych, reit i fewn i'w gole. Ac oedd yn amhosib i'r Springbok bwrw nôl. Dau newid i'r Llewod. John Hayes a Harry Ellis wedi dod i'r maes. Ond Mike Phillips yn aros ar y car, mae'n mynd mewn i'r canol dwi'n credu. Dyn nhw ddim yn Mike Phillips i ddod o'r maes. Stay back. No, stay there. Ellis a Jones. Stephen Jones yn pwyllo eto. Ond dyma lle mae angen rhoi pwysau ar y gwrthwynebwyr. Mae Mike Phillips i fyny. Mae Tommy Bow i fyny. A mae rhaid i rywun cyfrifoldeb. Stephen Jones i hwnnw yn diwedd. Doedd y dadlwythad ddim yn digon cywir. Mae'r bel wedi tharo ymlaen. Mae Martin Williams i hawlio'r bel ar y llawr o Nagyw. Wel, os bosib oedd y bel i gael ei bwrw mlaen yn gyntaf. Ond o'r ysgriban, diolch mlaen. Dyna dyfarnos cam i fewn fan hyn. Mae bwrdd rhyngwladol wedi bod yn llyn. Ynglyn â'r chwarae ar ôl y chwiban. Back you go. Shot for goal.
Martin, wel, ddim yn bodlon i'r bêl ddod i'r Llewod, mae'n dal rhwng i goesau fe, ynddo Ond sim hawl mynd hynny, dim hawl o gwbl. Monstein yn mynd am yr hat-trick, wedi llwyddo dwywaith. Yn yr hanner cyntaf. Gwir angen, triffwynt. Ar y Springboks yr eiliad yma. Wedi'r gŵr yn ymateb. Odi wir. Nawr te, ai hwnna, oedd y sbardyn oedd angen ar y gwir lleol i frwydro nôl fel y gwnaethon nhw ar wythnos diwetha. Anel cywir gyda i gyd. Dyna beth sydd angen o gyfeiriad Ross Ford. Amseru a cudio'n y bêl, gafel, mynwesu'r bêl wedyn o gyfeiriad y capten. Hwn yw'r llwyfan, angen reidio. Aros ar bwys Sherrod yn nawr, ni'n siŵr bod ddim yn cael cadw'r bêl ymlaen. Mae'r bêl yn araf, os na gol gosb, gol adnaf yn hytrach, yn ddewis doeth fan hyn. Cadw'r bwlch na, rhwngdyn nhw ar Springboks. Ond mae'r blaenwyr i weld, yn ddigon cyfforddus, yn ddigon bodlon i byd, yn cadw'r bêl ymysg i gilydd. Sherrod yn bigo i fan, mae'n rhaid i'r cymod bod yn gloi. Ac am unwaith wedi wneud yn iawn a Helis. Ie, rhywyd y drod ar y bêl. Ie, dywediad pêl-droed, ond angen pwyll, O'Connell, Hazlip, esto'n hyrddio Pinar mas o'r ffordd, ond mae Brwso bosib nad i wir, am unwaith yn methu a tagu honna. Ellis a Martin Williams eto. Ellis, wel, yn gwylltir i faint bach, Stephen Jones, o dan bwysau, Prawf yn neud yn dda, chwarae teg iddo fe. Ond nhw wedi colli'r bêl, mae Bismarck Duplessis wedi rwygo fe o afel Tom Prawf. Mae e'n nôl i'r Springboks, mae'na cyfle fan hyn. Mike Phillips! Mike Phillips nawr te, yr adlan na, yn holl bwysig. Ond rhywsyd neu gilydd. Monstein nôl yno. Wel, mae rhywbeth bach oedd y glasgod rhwng Steen a Mike Phillips. Mae yna gwyno. A space. Ie, mae'n gwenu, mae'n gwenu. Wel, Ond i'n credu bod Mike Phillips wedi cael kick os fan hyn os nad yw'r pethau poethi. Mae Brwso wedi taflu, mae hwn wedi bod yn ystod y daith i gyd. Mae nhw gyd yn heidio mewn nawr, mae'r Llewod yn rhedeg ati nhw. nid ag o'i gweud, mae dyn am i weld. Ond mae yna rhywbeth bach o achos o blaid. Sa'n credu bod y Llewod yn becso dim rhagor. Dyn nhw ddim yn mynd i eildio, dyn nhw ddim yn mynd i cymryd cam yn ôl. Dyna'r agwedd ni wedi gweld a mae'r dorf y tu ôl iddyn nhw. You blow the whistle, and after the sixth green, pull the player on number 9 red on the jersey, and pull down number 6 green. This man here. Yeah, number 6 green. That's number. This player here. No. 6 green with. Okay. 6 green. Right. And yeah, no, I'm bringing him in. It's all right. No. Mae Mike Phillips yn dod o bellter. Ac yn amlwg ddim yn deall pam fel sy fe gael ceddill. Now listen, need you to Yn calm tynnu down. dros blaen a Cool sgellwr yn heads, uwch. okay? Cool heads. All right? Still. We needed to calm down. I'm going to penalise green here. 9, move forward. Your players grab the player, okay? Which has started it all, okay? Want to keep cool heads, okay? Cadw allan cael bas nawr te, Mike Phillips, yn credu bod yna rhywfaint o ddegriwn i fan hyn. Mae'n atal Stein rhag mynd a'i meil yn ymateb. A wedyn sylwch mae'r rhif 6 yn mynd i ddod nôl. Mae Spies yn cadw kitio yna fe, dwi ddim yn gadael ei fynd. A wedyn mae Bruce o'n troi lan, whisky gefn yn daflu i'r llawr ymhell ar ôl i'r chwiban. Dim byd i wneud â Bruce o, a dyna ddechreuodd yr holl gwmpo mas. Wedyn mae pawb yn ymuno. Harry Ellis, mae'n danlled enw i fod hynny. Stephen Jones. Wedi cicio gol gosb, trosi ddwywaith, a'i hon. Yw i ail lwyddiant gyda gol gosb. Mae drwswynt ychwanegol. God erbyn y genw'r Llewod ar y sgorbwr. Rhywun i afel yn y bêl, Ali Wyn Jones gas i ddwylo gyntaf. Yn ddiolchgar iawn, Croft yn ail, yr eilyddion yn gyfuno, ac un arall yn Harry Ellis, a gig gwrdd Stephen Jones. Bismarck Duplessis a dagl hwyr. Dyna fe, mae'n ein arall yn mynd i ddod i gyfeiriad y Llewod. A cic o blaen y pist. A trippwynt arall i gyfeiriad y Llewod, dim amheuaeth. Bismarck Duplessis, mae wedi colli ben, bydd Springboks ddim yn licio fe. Victor! Y ddau glo, Alun Wyn Jones ac O'Connell yn cyfarch i gilydd. Yn troi ysgwydd i fewn a roi'r ergyd
Reit i feiliad, Stephen Jones. Ar yna chi, maen nhw'n gwybod bod nhw wedi ennill. 41 i cyfanswm Neil Jenkins ar record. Mae Jones lan i 39. 2 bwynt. A tu ôl yw hyfforddwr. 4 pwynt ar 15 ar ei hôl hi, y Springboks. Beth allan nhw'n neud? Yw 6 munud yn weddill. Fe allan nhw ennill y meddiant. Fe allan nhw'n ledu. Spies fel talan drwy'r canol. Eto, Jones yn y berthyn yn ar y gwaelod. Y frwydr am balchder yw e bellach, a mae rhaid i'r Llewod cadw nhw mas. Can sefyll yn fanna. Pinar, a lledu, Bismarck, Duplessis, Stein, Ngane! Ond mae hwnna'n gais yn un i dybio, bod yna protestio. Bydd yna drafod. Wel, fe edrych o'n ni. Bow ar draws. Ddim cweit na digon cloi. Y bel yn un llaw, sylwch. A'r drwg, wel, o'r cyfeiriad yna'n edrych ychydig bach yn amheus. Cais i fi. Stewart, the player is in touch prior to grounding. Ar ôl hir aros. Foot in touch. Dyna chi, mae'r drod dros yr yslis. Line out. Ngane, wedi siomi yn bendant. O, na chi, dyn nhw ddim yn hapus. Dyn nhw ddim yn hapus. Pob eiliad yn codi'r anobeth ymysg tîm De Affrica. A gyd gobeithiol, nid honna yw dacteg ar hyn o bryd, ôl i'r Fier i wneud yn wych. Pinar yn gweld bod yna rhywun bach o le, ond Croft yn cyr y drws yn glamp ac yn cystadlu ar y llawr. Wel, mae Paul O'Connell yn gapten a'r weithred olaf falle fel capten y Llewod. Ni'n gael y bel nôl ar ochr y Llewod. A mae Tommy Bow yn bryd. Kankowski rywsyd ei gilydd yn crafu ffordd nôl. Williams, y ffug bas i fewn i dacl. Macfil o bawb. Y gŵr bach yn erbyn y cawr, ond wedyn. Wel, Spies yn cweit yn siŵr am y mynd. Mae Williams yn dal ar ei drad. O'Connell yn dal i arwen. Un i fewn y 30 eiliad olaf yn y gyfres. Mae'r Llewod yn mynd i ennill yn rwydd. Cadw'r meddiant i'r bwriad bellach. Gorfodi camsyniad o'r Springboks. Nhw wedi ennill y trydydd prawf. Y trydydd prawf anodd. Nhw wedi dangos cymeriad mwy ryfeddol i frwydro nôl. A pwy sy'n mewn yna yn cystadlu gyda blaenwyr y Springboks, ond Mike Phillips sy'n fod yn ganolor. Dyma ni, tair, 2, 1. Wedi dros y deuged. Nawr te. Does dim gwahaniaeth. Mae'r hwter yn mynd ar y ffordd o'r balch. O'r diwedd, mae buddigoliaeth yn mynd i ddod. Ond Rousseau yn gobeithiol yn lledu. Fe alle bod yna gawl fan hyn. Monier yn trefnu'r ymwneud i fewn. Spies yn targedu Heislip. Ond mae Croft uwch ben y bel. Mae wedi ennill i nôl dros y Llewod. Dros yr ystes ei ffond tybiwn ni. Stephen Jones a hi. Dyna ni, hac dros yr ysglis. Y wen Ledeina yn Johannesburg heno. Ar y ffordd o'r anfodlon i fyd. Wel, dyna ni, cyfres o dair a phob un ohonyn nhw wedi mynd lawr i'r eiliad ola, i'r digwyddiad ola. Cyfres anferthol. Ac yn Springboks y gyfres. Ond dydd i'r Llewod. Y Springboks 9. A Llewod 8 ar 20. Gorfoledd o'r diwedd i'r hyfforddwr Ian McGeechan, i'r capten Paul O'Connell ac i weddill y garfan. Mi oedden nhw'n gwybod ar drothwy'r gêm brawf olaf bod y gyfres wedi cholli, ond heddiw fe lwyddodd y Llewod i adfer i hunan barch gyda pherfformiad grymus, hyderus a phwrpasol. A'r Cymro Shane Williams yn cael ei ddewis yn seren y gêm. Dowch yn ôl wedi'r egwyl ar gyfer yr holl ymateb. Croeso nôl i barc Coca-Cola, y Llewod yn ennill y gêm brawf yma'n Johannesburg, a hynny'n y tro cyntaf ers y gêm brawf agoriadol ar y daith ond o'i Awstralia nôl yn 2001. Y daith eleni felly yn gorffan
ar nodyn uchel. Yn cadw cwmni mi unwaith eto, mae cyn faswr De Affrica, Joe Stransky. Joe, we thought initially, looking forward to the game, it was going to be a close encounter, but it seemed to me that the Lions really wanted this one today. Well, that was the decider, wasn't it? I thought on paper the Lions looked a little weaker than they have. I thought South Africa, making 10 changes maybe made themselves vulnerable, but certainly I thought those youngsters would stand up and be counted. And they didn't. They didn't stand up today, which was a bit disappointing. But there's no doubt, Gareth, the Lions, they played for pride. They played for the future of the British and Irish Lions. They played for the history and tradition, the weight on their shoulders. They came out, they wanted it. They wanted it so badly, and they got it, and they deserved it, and it's great to see. Ultimately, it was South Africa's series, and looking back, Joel, it has been a very memorable Test series. It has, and it could have been so different if you consider Ugo Monye was over the line twice in the first Test. Last week, to lose it at the death, we could be standing here with a completely different perception this evening. But it has been memorable. It's been wonderful. It's been everything we wish to see from the British and Irish Lions, and we look forward to them coming in 12 years' time again. Joel, thank you very much for your company, and here's to the future of the Lions touring, come what may. Thank you very much for your company. Only with pleasure, and as I said, the Lions tour is so important to us. I look forward to it next time. Thank you very much, Joel. Dyna ni felly'r ymateb o ochr De Affrica. Dewch i ni glywed yr ymateb rwan o safbwynt y Llewod, a mae'n siŵr gen i fod na wen ar wyneb ambell un. Unwaith eto oedd yn gêm gorfforol, ond cadw ni'r ffydd, gyda ni wythnos anodd o paratoi wythnos hyn, oherwydd y siom o colli wythnos diwetha. Ond pob clod i'r chwaraewyr, wedi ni'n dda. O'n i'n effeithiol yn pob sgrym, a jyst lleidon ni bel unwaith eto, oherwydd ni, achos o'n ni problemau nhw. O'n i'n gwybod cyn dod i'r gemyn, o'n i ddim wario rygbi wella fi wedi wario. So ydy, mae wedi bod yn galed. Mae rygbi ar y taith wedi bod yn galed, mae taith wedi bod arbennig, profiad arbennig hefyd. Ond ie, i mynd mas yna heddi, sgwr i ddau cais, a jyst mwynhau y gêm, gael dwylo ar y bel yna, a jyst mynd mas yn mwynhau, a fi wedi dod banc ar y gwen ar wyneb. Pwy arall na Shane wrth gwrs yn cael y ddau gais i ddechrau, a wedyn ni Hugo Monye yn sgwr'r felly'r cais bwysig i gweld ni trwyddo i ddiwedd y gêm. Wrth gwrs ni, ond fwy na hynny, wrth gwrs bod nhw wedi chwarae mor dda, ond ffordd y chwaraeo ni, a ffordd ni wedi chwarae dros yr amser yn ystod y daith. Ni wedi chwarae rygbi pert o'n y digau, a trafod y bel, gefnogaeth yn dod yn iawn, ond falle, fel dwi wedi gweud, ac ail ddweud, gormod o gameriadau yn y dau brawd cyntaf. Just bles dros ben i fod yn onest. Y siom o colli wythnos diwetha. O'n i moyn jyst moyn getre, ond pan doth di Mercher, o'n i moyn wario to a jyst moyn dod i'n pethau'n reit a ennill. Ni wedi cael such daith gret, mae pob un wedi bod yn special. Fi'n enjoyo mas draw ar y daith, a mae'r bechgyn i gyd yn syreion, mae'n bobl special iawn, a o'n i'n heiddi fe heddi, a jyst yn gret i cael un buddugoliaeth. Nad ni wedi gweud hyn yn y diwrnodau diwethaf bod ni wedi colli'r ddau brawf, ond gallen ni fod hefyd wedi ennill y ddau brawf, a gallen ni fod wedi mynd mewn i'r prawf diwethaf yn y blaen. Ond fel digwyddodd i, fel na ath, bounce y bel yn erbyn ni, a ni ath mewn yn y diwedd i dreal ennill y drydydd prawf, a nithon ni fe. A dwi'n hapus iawn, a mae yna ddathlu mawr gan bobl, gan chwaraewyr sydd wedi bod yn arbennig o dda yn ystod yr amser hyn. Maen nhw yn heiddi y fuddugoliaeth yma.